นอกการยังรงตันทอระจงพงยืจงใช้จงลงระจงเนี่ยจอดจีสรุปสัวตูอันเนมลงกูด้านหนึ่งมองลูชิเฮาหนอย้อนลูชิเฮาเจนดูหนอกูระก้าหลอมุมบ้าตัวจอดด้านหนึ่งตัวรังกวนตัวเป๊ปัวชาจบเล่าละย้อนมัวจะหลอมุถ้าผู้ดอกเป๊มลงใช้ใช้หนอย้อนลินดูหนอหลอกูยังอินดูหล่อเจจงลงเครื่องเกาหลีย้อนลินตอนนี้จงลงจงใช้เขาว่าตื้อจงลงเขาตื้อเนี่ยเขาสาเดี๋ยวจงเขาจะหลอมุชีหล่อเขาไม่เขาเจเจว่าอีจ่อเก๋เก๋เที่ยวเก๋ป้อจ่าเต๋อทอเขาหมดเต๋อรู้ใจยังอยู่หลังโต๊ะสีเขาอยากชิลินเต๋อหน้าหล่อในเฉดเขาหลังดอกกูเป๊ะเฉดสอกำลังว่าเก๋เราใจเรายังว่าเก๋เราเจมุลีอิงยอเปลี่ยตอนได้น่าซื้อเชนยอลินตัวน้อยอยู่หลังเจเที่ยวมลงบอลิจ่าย้อนจอ头上一些脚步啊，走走脚，路在用时很大。每一度大山，路背后万能箱，多山木木多。度大山万能箱呢，跌跌嘛，路是很大。你路弱，你路得全木木。跌是，你开车我拉噶，天你木我度大山嘛，伢你木伢路山热都弄黑的了。这头大山万能箱，老弄黑，老着不很大，搞木木的。นี่ล่ะยอดต่อมอเป็นนู่จะเนื้อกุ้งไม่ถูกตีเรายอดต่อเขาตัวลังกว่าเราลู่จอนู่นเต๋อเราอวยยุดาจะเนื้อถูกตีเราเราอยากต่อสั่งวันนั่งช่องเต๋อเที่ยวเจอตัวหมดต่อเขาตัวลังกว่าเราลู่จอเท่จะถูกต่อสั่งวันนั่งช่องนอเนื้อกุ้งเจอเมื่ออยากตู้ซีอยากอีจำรอเที่ยวมอเป็นตู้ยอดดอกจะเท่าเราตัวหมดเจอต่อเขาตัวลังกว่าเราลู่จอเสดตัวหมดอวยยุดายอดต่อเขาเจนุ่นดาวตัวลังกัวที่จะกุฏิเสด็จแล้วกูตัวมุชิกงชิปาตัวยูเที่ยวแล้วกูอายุได้เจเท่ายาโยตาสูเสด็จตาต่อวังไกเสียจอดเจเจ้าจ่าตัวลังกัวเลยละมุจโจนอเต็งไกเด้อเสวะตัวลังกัวอีเจกูลูปอนเจกูลูอีเจหัวซอเลยปอกาเกิดเสด็จเจเจ้าตัวลังกัวตัวสาวสังจิชูจงไปเจอกูว่าเราตัวหลังกูสาดเดียวิลิจ่าหนูลูกเจี๋ยที่รีรงลินเตอร์เทียบชัวร์เราตัวหลังกูลูกเจี๋ยรงลินเตอร์ไม่เหยียดจุยหมดเตียสื่อและจีจีรงเนื้อใจปนยินเตอร์ละยาลินาตัวหลังกูหนูที่รีจ่าขาเราต่อเลยต่อเจี๋ยมูเดเกียต่อเดมบลงตรงต่อวิ่งจอมบลงวันหยุดเดินเตอร์เดเกียต่อเดมัวจะหลอกกูเทียตายโอเคเปล่าเจี๋ยทางเกียร์อีจะคือกงชัวเกียร์ร้อนแรงลงหันอยู่เดินแต่มัวชอเกียร์ตัวลังกุลขมัวตันท้อตัวลังกวนยากขาดก้าหลอดต่อขาเชื่อว่าเราวางไงยุ่งนอกตอนนั้นว่าจากตัวลังกวนเจียตันท้อจะหนึ่งย่อยปุ่นยินเถอะมวยตูดเสาชับเลยตูนเต๋อมาเขาบอกตัวลังกวนปอกตูนเต๋อมาเท่านึงลัวเปล่าทุกข์เลยยั่วได้ถูกทอดเถียเท่านึงเสาจังมาปอดในตัวกึ่งตัวตัวยงช่วยยีเอาในรู้จิตดีแต่เองก็ลีตุนดีเตะน่ะนะเจเทลวัวเราตัวลังกัวเป้าเกียเดี๋ยวตัวนั่งเนาะจีอาไปที่นั่งละตัวนอยัยตัวด้าจอละเจตัวลังกัวเทียจะมุนซีตัวอีตัวกึ่งเตี้ยเดี๋ยวก็บอกเป้าเดี๋ยวตัวโดนเด้ออย่าเนาะเขาตัวตัวเจตัวกึ่งเตี้ยเดี๋ยวเทียจะเคลียร์ตัวลังกัวเดี๋ยวหรอตัวกึ่งเตี้ยดอกก็ยังก็ลียอนรอตัวต่อสั่งวันนั่งช่องเลยตัวพอนะก็มึงมองดาตัวชั่ว
เชียต่อสังวันนั่งช่องจะตุ้ซีป้อเลยอันนี้เต่าเรื่องนี้จะนั่งนี่จะตัวเจตัวลังกัวสมุไลเกียต่อยแดงไงยงตัวลังกัวสมองกาเกี่ยมจ่อเราตุ่ดองเดือดเทียงบะก็ตัวเดย์หังตัวเทียอุลัดชาวชีป้อชาวชินจีดัวเกียเลยยาลีน่าตันตู้น้าอุ่นหัวชินจีเทชีป้อเธอเต่ารอน้าซื้อเจ๊เจ๊ชื่อรังโอคุตีไอ้ก็ใจกูหังไก่หน่อยจะหมุนนอนะตัวนั้นก็เจ๊เกียร์ต่อยทงไก่หย่องตัวตุ่ดองเถอะว่าเราเดี๋ยวนั่งย่อยปนยินแต่มันเจียรอรอที่ยงตาแล้วเทศสหายเราตัวรังกัวเดี๋ยวสีล้อก็ม้วนไก่หย่องเสียหนึ่งจะนอนะยจุ่มหัวก็เสียมาเจ๊ตัวรังกัวเทศเราเลยเดี๋ยวจุ่มลิจ่าตุ่กตีดองน่ะมาหนึ่งนอนตรงไก่หย่องอ่ะหนึ่งเหยียนนอนไก่หย่องหังลีจุ่มจ่าเจ๊เราตุ่ดองเดี๋ยวเลยยงตาตุ่ดองเดี๋ยวจังตาตุ่ดงเดสารอเตอริจากูยังสาเตชิมวยตุ่นนั่งอยู่ป๊อกกูเตียกูยังตื่นเกียร์เลยตุ่มมองนอชี้ตุ่นดีนะยาวิริจาเนื้อหาป๊อกเตียกูนอนกันยงแล้วเนี่ยเจตัวลังกัวเจเกตท้องกันยงโตตุ่ดงวัชตอริจาตุ่ดงเทหลับมดใจเทียมวัชช้อยจอนซ่อนโจจะหมดได้ดงดาลตัดเจล่ะเจตุ่ดงนู่นเดอมันยิ่งเจียนจงตัวลังกัวมูขาตื่นหลอกขาตื่นหลอกขาตื่นตัวเดายิ่งเจียนจงตัวลังกัวซื้อเจ้าจ่าถอดว่าเสด็จน้องไก่ตาเอียตัวจงดูท่าจ่าลินเดเป้มงตัวลังกัวจะรู้รู้เราจะกูตีสิท่าเราจงหัวเจ้าว่าสิรอจงตัวต่อสังวันนั้นส่งเถอะเจ้าตัวเดาเนาะจะจีลมุขงชีชีจงต่อสังวันนั้นส่งตาเจ้าต่อสังวันนั้นส่งจะจีลเปียเปียเตะจ้าตัวเดาเนาะเจตูดอนอจอจิลีลาลอตอลอตอลอตอเจลเจตอนอตูลังโปไซรอโอตูดอนอเสมุดะจีเนที่จะจงดูล่ะตูลังโปเทลิเสจังหาโดจักกตีเตเนยอกมูชารงอีเปลี่ยมูปลอไซเปลี่ยกูมาลีลอนะตูลังโปเทเสจังมูเคนากาจิโตเลอเลียตูดอกาโรตอตอเจตูลังโปมูจังดัวตอโอจาปอติตูกตูตวยงปลอนไดโรตังดูรอตอฮาฟาล่ะตูลังโปเทลิเซียนชีโอเกตูจิจอดากับพรอดต่อหาฟ้าเหลือเกียตุจอว่าจากตัวลังกัวเต่าเกียตุจอดอกนอมุดซ่อนตัวป่วนได้ลูกคือหาว่าจากแล้วไม่ลุงกัวบัวเนี่ยโดนด่ามาลูกคือหามเด็กกูจีได้เราไปรอมูไปรอโดนด่าลูกคือหามอ่ะชุ่มหมดท่าจ่าลิจิตโดนนาทีสุดเจียโดนด่ามายาขอนซาเจี๊ยเสือเด็กอ้วนโตอ้อไปลุงยงกบัวโดนด่าจะไปลูกกบัวเด็กไม่ยิ่งจังมัวไปตัวลำบัวเนี่ยโดนหูเจ้าลาลูกคือหามเดือดชัดตีเจียมงอีจอสนาว่ามงตัวเปย์ยอนตัวมุยุกเก้กูยัยเขาเจเจดูเติมมัวท่าจ่าลีเกาเติมนาทีเกย์ที่ซื้อเจ้าตัวลังกัวเหลือเลี่ยมซารุนดาตัวลังกัวเจียนฉีวัวเคียนหนึ่งวัวจ่าตัวลังกัวสายปวนยีนเดือดจะลิจปอบตัวดอกเลยตัวลังกัวเทียดเดกเกียต่อแหลมร่องเจ้าหลับหลังชอเคียเขามัวตันทอตัวลังกัวเจียเคียเขาอาวัวจ่าปล่อยจอหนึ่งจอนเจียนจอลาลอมเดินหนักอ้างกงบัวละว่าจะเจอน้องบัวกวดตัวล้วนดาตัวลังกวนรอจิมซ่อนตัวดาตู้จีจอดรู้ล่อลีล่อจังบัวเจอเลยตัวลำบัวเจตัวลังกวนหมุนเทนตึงถอยอีชัวซื้อเจอรถตู้จีจอดเดินจะลิตีพลอยตัวหายงละเจตัวลังกวนเต้าข้าใจจังหมูเจอจีเต้าตัวลังกวนเทียนเดินจงจะก้าเหล่าเดินไปรอนะตัวลังกวนจะก้าหลังรอจะกึ่งที่รอเขาเจออีเปลี่ยว่าจะเจอปอตูดอกจิลีหลอต่อเลยต่อเจต่อลุซ่าต่อหลอหลอที่ตู้กระต่อเลียว่าเขาเลยตาจิตตกเขาลีหลอกระสิต่อหลอนชาเลียวอหมูจุ้ยจะปอกกงจ้าเนาะนะจิตจะละมูร้องได้จะกึ่งที่จ้อยจ้องเจนพังละมูพลืนใช้กระต่อว่าเซียนชาเราเจอเจตัวลังกัวทะเลเสือจังมูเจตัวลังกัวทะเลหายเราตูดองได้เตียวตูกึ่งที่ยอกระหมูได้จิหลอจ่าก็ใช้กระต่อชาเลียวอลีเนาะเจตัวดองเดือดรัวจะเตะตัวลังกัวเดียวตัวยากุมูว่าสีเทียกุมูชาจงมูปลอดสารดักอารอหล่อซื้อเจตทอนอตัวดองเดือดหนึ่งที่ปอดตัวลังกัวเทียหนึ่งป้อหายเตียตัวนั่งเทหนึ่งทอหนึ่งมุตต์ตัวบัวเดือดยอดตัวลังกัวเลยเจ้าตัวดองน้ำมันเจมัวเรียบลงอิชิต่ออิเจฟื้นซื้อเจตัวลังกัวที่เลี้ยหายเราตัวดองเดือดเตียตัวกึ่งที่ก็ยังหนึ่งเชียก็ยังหัวตัวจอเทอร์โรนเป็นรูหล่อหน่อซื้อกูสาทอก็จู่เจ้าลินเดอร์ล่ะยาก็จู่เจ้าลินเดอร์ล่ะเขาตั้งมังปวตากูจะชิมว่าถาดกำลังตื่นนะเ
chị tụ đồng tới ít tế tụ lăng qua lì chị này chị lì chuồng dìa to luôn dìa là sư chị khó sụp sang nó tụ lăng qua là ít thạc thế lăng từ kia lì thế vì tên nó nụ chì dùng lì tế tăng mạng ổ xì ấy mô cho là một thạc ổ xì đâu sẽ đầm lòng chị cú chị lì dìa to chị y mò căn thủ bảo tạ kì chị tụ tạ sang và năng xong đào trâu nó giả tụ xì ở bê tùm bò cho cứ tìm mong thì ở bê tụ đồng tớ lớp sơn dân gió tờ hậu tổ lăng quá lời rõ tàu kế đã có là một đốc buồn đã có mộng mộng đã nó là dù chả nún ta thảo cho đổ thiết to sẵn và năng xong lỡ là một trẻ lợi ta dù chả tổ lăng quá chả lì ngần gắn nữ sở lò có câu rõ sơ xa không mơ đa đa rồng gầu chứ mơ lũ rõ kia lì chế tổ lăng quá sở hai trò tổ lăng quá tụ tu vô yà lửa tông sáng hai tiền mi tu ôi chả nung nò cũng nông của lúc chế chở hàng lì rong gò quý chế nhìn nhà cho cho chứ mua rò thế rong gò lì của kỳ kỳ sợ mà chuẩn đó sư các một chỗ xì lo tua với tha năng đồ cũ sẽ giờ về lì chả của câu rò thế sa ta bỏ lì nò chế thầu tổ lăng qua tụ tu lửa tông xăng nửa một chỗ kia lấy tụ lo luôn bề hoa nhẹ lửa nò tụ lo nhẹ lửa đó mà quý ấy tụ lầu tờ một nó dùng tha trà lên để trò chỗ lối sông lại thì suy cho lầu thấu trò chỗ sông mà những trận khó hẳn lì thế giờ thì lỡ trận nhớ cho nên hậu dân thế mà lỡ hai giờ khó mua rò kể tụ chỉ lo nhẹ lửa đó nếu quý ấy tụ ở mua rò khó khó hậu dân thế kể nếu thế này tụ anh chơi kia tha năng đó kể thọ tụ lăng quốc bự đầu thì lúc xa khó kể ở cha tụ lăng quốc không một tờ tờ tụ lăng quốc sợ cho lì trâu rò chỉ lúc bọn trẻ mà dùng lòng trở là ổn năng chú năng đó rìa ổn năng đoàn bình phòng chỉ có chả lúc xuân năng cho chú năng thia lúc xuân ổn năng đó giờ chỉ là một tổ lăng quá cho một trò bùa thọ lúc xí hợp tổ lăng quá nhục khó lòng rò và cãi nhau chỉ đã hát tìm một đôi lúc chạy nhông xí hợp bùa thọ đó chỉ có chả chọn ổn năng đến rõ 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 chú năng đó rõ rõ tổ lăng quá chỉ thắng lò với chả giờ na hay giờ nứt gì và cái ta tạo và năng thần thà khỏi lấy tụ bọn niệm mò ta rõ yêu cha tụ bọn niệm đó tụ lăng quá trời muốn nung là tụ chỉ trên đó tiểu yêu lý cha nên tụ bọn niệm nó họ mò ấy họ gọi cụ chỉ tụ năng khó khi tụ chỉ trên nhau lúc trời họ thấy được thì là tụ lăng quá thì mới tu cái trận yêu cái chữ bảo tuy giờ bây tụ nhà nó giờ yêu lý cha nó muốn bị tê lò chế nữa chỉ là mò chăng đã chỉ là va làm ba là vự lên nó là mà trồng tu mà những hiện thì chỗ đã chỉ là thì tệ chứ bỏ tên mình nhồi dầu mà nếu muốn tên mình nhồi dầu tọ mua lấy tệ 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 tờ tệ chạm ban dọ bỏ con dầu lò lì chứ mà cái tàu chẳng giờ chỉ chẳng mà những muốn tên mình nhồi dầu tọ trả liếc vò lì tệ thổ nữa nhó nhó mà nếu chỉ là tàu là muốn cái nhộng cho là no tệ cái sơ vào thì nhó sổ sổ tệ mà nếu hiện thì muốn cho là tàu là no lì là mà bé tụi nhà nó theo giờ vừa đa vừa trò là trâu đắt trâu trò gì thế thì có gì tụi nó khó chứ chế thọ và cải quan năng đi plua lò chế tụi nó qua thế thì hai trâu và cải thế gì giàu đi trả nung nọ ở tứ tụi nó y nung nọ cái giàu năng đéo luôn lì ấy giờ có một đất chi là chế và cải thiệt tế đâu tụi nó qua để mình tu cái chẳng giàu giàu cái tàu bao à cũng một giờ đâu họ cũng một sáng chế là tụi nhà nó tụng chú đua từ trâu đã trò xì mó cải mó cho mù lợ chứ cú chẳng mù trờ mù cho mù đo lợi xí hại mà bế chẳng xí tận ra mó chẳng cơn gồm ta xí em vì do cú cho khó năng khói dè lợi chông thì lợi mó đà rò lợi mó xù chì lò hẳn cú lợi thế lợi cho tao lợi tụng chú nha tụng chú đua nó đã cá lò lợi sư mà cú thế lợi quá năng ít nung gồm nó sư chứ cá tỏ ít nung nó cá chai bla lợi bó mì tu tổ lăng cua thiết sử tê đô vạc cải thiết sĩ chú lợi chà cú cú tỏ tàu cơ chỉ có cha thầu lúa thanh năng đơn gì ấy ta tỏ nó mỏ chỉ sợ mấy tu sĩ trẻ kia chỉ chẳng tua thì ô thọ này một ba lô chạm chó chi là tỏ quý tu làm bùa tặng của tỏ là biết được cả một mặt tu sĩ chó đủ lo lì lo sư chỉ sửa tiếp họ trong trả liên vò kia đó tỏ hà rộng là chỉ bao giờ tu chọn được kia là tua là mà chỉ bao lì là biết sĩ ô lúa sĩ trời một sửa sẽ tu chọn được kia là tua là lâu chỉ tua lăng qua thế và cải ra đâu chỉ năng đó lời thề cho bùa mong được chia chỉ nó, lời thề chỉ trần trần trong một đoạn đủ rõ, lời thề tàu kia chọn xa của tu cho lời tu trong một giờ đầu tiên đủ rộng, của cha tu tế tu cho đủ lo lì lo, lúc chế mới giờ cho.
tê lung rê mùa giờ tê tụ động lung rê mùa mà chứ chẳng năng giờ ấy tụ động rê mùa đung chiên ta thế và cải thế là một xe kia tỏ từ sông như là phù chu chua món thờ kia chế thế là giờ ấy tụ động nhớ là phù tỏ lưu rõ động tê trở là phù tỏ chế thầu tụ động nó trò là mất tua tua đi nó chế chua là tụn rụ đua chế nên tụn rụ đua chế đi tỏ kia đó hà rong hà chua là chứ món từ bao lì chế và cải thế là hai đầu chó mong sợ đầu thế này chẳng pha nữa tụn đầu nó mà nước tua lỡ thì chỉ chúa này tụn rụ đua chỉ bảo hiệu trả nào đó từ lỡ này chẳng pha chỉ khó nằm mù cho bê nụ tạm đây nó mà này cho tự mong tu kia lý nè giờ này lúc rõ nó lăng từ là tự mong tu mà chỉ tạo kia lý chứ chả trở thâu khó nằm là một tàu chuyên tế chỉ nhớ đọc bùa tỏa lúc rõ đọc và nhớ rè đọc ra cổ mong mong đó giờ chỉ lý mùi tu đọc mong đó chỉ nên trở tờ mù bó xa chỉ nên là cho hỗ trợ chỉ làm ba lò vừ chế độ của độ cái chạy trò tập plau chỉ nút tạc cá chỉ nên cũng chỉ lý dùng là thì siêu cha tới tờ lý tạc cá nó tụ động tới nhau nhau mòn tu chỉ lý plau là nhau nhau mòn tu chỉ lý plau là thế trả trọng tu cho lòng muốn thiên đời nó ra chỉ bỏ là thứ yếu cản tu nó khi họ trong cho lòng một khi họ trong ra chùa nên thứ là bự nữ thì xí mà ý chế xả lư tan tụ lưng biếm lão sư khán cho lòng trả liếc vào cho nên muốn đã chỉ là chỉ muốn thử bao lì chế vô vô tỏ cá nó lỡ bao thì tụ đầu nó mà nếu mỗi tụ đa siêu chó là một gà đó tụ đầu nó lúc chế là chế thầu nó tụ đầu đó nếu thế lịch bằng chăng in ra của chó in ra của năng là chế vô cha và cả xã hai đó tụ lăng qua thì mới tu thầu vô ứng một thằng năng đó một thế giả tự tớ lên đó có chẳng dòng chứ có chăng là bao son trai nữa mà của hai đó có vô tu hồi tiề giờ rong lên đó là có vô xét tự tớ nữa có yên mạng và năng rộng cờ của thế sự chỉ toàn thế nó có yếu là mỗi tu trở sang ba bề hải mong họ ai của hai linh nào có sứ mi tu ta của lũ gì sứ là chỉ tê rộng khuya trọ ca là nữa chỉ thầu nó và cải thế thì chạy tròn đùa là kia từ trong chỗ sang chỗ tổ lăng qua thế thì tổ hậu chế sợ chân tổ hồ thế gì có sợ cho của chia yếu có mù là lần tư thì thái với chế năng của chẳng yếu yếu của tôi chỉ bảo đã chỉ lý chế thầu nó ở trà lũ xuống đùa năng thế cho chuyên năng đến đó riêng đóm phòng đã cắt cho tổ lăng quốc đã cắt lò ở trà tổ lăng quốc chỉ thắng nó tù là tù chỉ lo nhẹ lượng đó ta tạo hoàn năng nhiều lần đi chế tổ lăng quốc chỉ thắng lò rõ cho cho xe chế tổ lăng quốc chờ xa thì á ở trà là ở năng đạo sư lũ xuống đùa năng thế cho chuyên năng là mỗi cú gió cho đã cắt một đồ bùa thọ của chẳng yếu cú nhục của lần đó cú chỉ và cạnh nhau đã có một bộ môn chi tế sự sang rồi lên đó. Một tên đồ hồng bầu xua mà thổ u yên chỉ một trang tiền. Dù nhục khó lòng bầu xua ta sĩ nó thiết sư và chả dù một trái ô lô lì. Chế tổ lăng quốc thế lì mà sơ là một thọ tổ bê tù xa. Chế tổ mốt lỡ mốt thọ là bê sư ca. Chế tổ lăng quốc sở thiết sư. Bởi do tiền đến đây là có thể vào chế bùa ta. Có chế tổ nọ chế tổ hậu. Có thể là quân rụp lì lòng cổng đồ của tu. Nú nọ cụ tàu mát tổng gần. Cụ đã gắn bầu xua cho có bỏ có bởi do có một tế giả đá trì xa có cụ bá rồi có. Lê bởi do thế có một đá trì xa tổ kế bá rồi được của tu. Giờ thì yên mô linh đầu tiê thó có ở dì mà nọ. Có trọ cá là đàn đúng bầu xua rồi của tu nè. Chê ô cha lâu sẽ có thả năng đứng gì. Chê tu chỉ lo nhẹ lực nở trợ hai đồ tổ lăng của tiê ô tu. Lê giờ mì cứ của năng mù mà chúng mua đã chỉ thế thì chỉ có gì và cái đấy là toàn đầu lúc xong là nếu lúc chế bùa thì bỏ ta họ nên khó chơi nên nhon tờ chỉ lùa thứ gì là mất răng là mà khó chơi có gì nhon tờ với khó chơi rộng hơn nữa nhon tờ có gì hôm thế xa lâu tờ mà mua cái lúc bỏ toàn đó họ trở cho bùa đã cứ hà mà mấy thứ đen khổn đã lọt rồi khó chơi có gì nhon tờ mà với khó chơi rộng hơn đi chế cụ tu ở năng một kho lâu tại mẹ to mẹ à trú là trong đó có gì ta là son trai giờ thì bây nu tận đây nó còn qua lỡ chế chúng mới đã chuyển nè nay đó các một đồ buồn đồ cũ rồi một kho có gì luôn già rồi một lỡ xa lớn tới đó có gì xứ chế chúng mới đã chuyển là cụ tu ở năng một lâu mẹ to mẹ à lâu tại là trâu tuồng được có gì ta và ta chế ta mãi mỗi chị đầu rồi thì có chờ thấy có gì thì chúng mới đang từ là sang tàu là tận đây nó chỉ nên chúng mua rồng thiê chúng mua nền nó lo vạn đồng tử xứ ấy chúng mua đất chỉ
chỉ là sợ nắp lòng mong đợi ta ít bia tụt chỉ lo nhẹ lưng đợi nửa yếm một chế chỉ nửa sợ hãy là lục cơ đồ tỏ lăng qua để mi tu chuối dạ bồ tát nên cứ chống cuộc sống khéo co thì sự cuộc khéo co thì cố năng một đồ hậu mà một giờ mà mới tu tị chứ bảo đỡ bảo hư chuẩn đến đây nửa sợ là hai đồ cố thì ô co sẽ yên đồ năng có tuổi già họ nói là rong cơ của hai đồ co có là các mù nữa các mù hai đồ tỏ lăng qua còn nếu mà tăng như mà tiệt, cú tụm lọ tông đạn được cả rong nó. Ít lúc thì mà xe cổ chi mà nung đỡ nữa chủ tàu chạy sau một đất chi li, nung đỡ mà nữa chủ tàu tuổi tu lâu cay, rồi cho nhiệt xe sang đỡ đầu li nữa sâu tàu, cho là lỡ tăng thiết tiệt của tụm lọ tông đạn đỡ, bây lúc sống toàn đây nó, tụm lọ tông đạn nó giờ ít tuổi giờ là một bao phử nữa trên nặng thế, giờ ít khay dạ quá, yếu quá bao hổ, trong nước khơi chia, trong nước tê tu tê kỳ một là giá toàn đây đó. Ê có còn nữa tăng của tụm lọ tông đan được còn dùng do tiền nữa chỉ tăng chỉ nữa giống một món ăn gần thì là một tà lì nữa mà tụm lọ tông đan là bùa thổ u thế này tê chi lấy cho chia đâu cú có cú rõ ê sao lũ gì chứ do ta cú đua cú lỡ có cú mất trò đồ cho mong tụ tư dây tụ nên sẽ dùng dây tụ chờ sang mất trò đồ nữa tụ rõ thiết tăng tiền chỉ cú thế này mất tàu trò đồ tụ lăng qua là tiền si tông to lúc xong là nó tu long quá chỉ tăng chỉ tiệt, giờ lên đầu núi nào tụm nào tông đỡ long công, thế liệu đâu nữa mò sư, còn nữa chỉ lấy tăng đó nè, kết thầu tu chỉ lo nhẹ lử, hai lên đầu ta, chỉ nửa cua tàu trả cá một chế là, chỉ tu long quá thế liệu sợ chẳng lo, chỉ nửa bao nhiêu mi nhỏ, muốn đây kia tới tu lo cái sả trơ trơ, muốn cho lo tu vào kia xí xí, tu long quá thế liệu một chế kia tới chọn đầu, sau kia tới chọn đầu thì chế tới cho sả chân. Chỉ thế mới cho là một lỡ chỉ kia đâu bị xử ca cho kia là ít xa à tiền ô của tụm lọ tông nữa có ấy tụm lọ tông đa có ấy tụm lọ bỏ hậu ấy tụm lọ quay đi thái của trên năng một lời giá toàn đê mà nu nọ cũng muốn nhiệt xe sang đờ đầu lên đầu tông đờ nó thiết số số lúc thì xe cầu chi quý là tăng tiền với chủ mỏ tăng tiền bỏ hử thiết hở cho có bỏ hử tiết thì thái của chế năng một lý do toàn đây chỉ bố gọi cho mót trong găng kia liệu chế tổ lăng quốc sở ốp lùa mòn đỡ tăng tỉa tùm lọ tông đàn đỡ ta chế tổ lăng quốc sở mốt tùm lọ tông đàn đỡ cho nên tụ bỏ nhỉ mốt cho một khẩu chia rồi chế tàu chuyên thế tỏ can đỡ chế tổ lăng quốc là cho gì tu thế cho lo ốp bê tu lỡ sở cha tới tùm bùa chế lỡ sở đã có một đồ bùa tỏ cú rò một lý tà su kế lỡ sở đã có một chỉ lỡ chỉ và cài luôn già mù khó y nu ta lỡ trả các lật do chế mòn đỡ bự tổ lăng quá sợ ông bầu chúa và cha tổ lăng quá muốn đặt tế là cha rồi đời kế sợ bỏ ô tu chỉ chó y tu đa y tu du si to ô tu chỉ chó ông đỡ sợ si to si mò si chữ si câu ngỡ sợ si chọn đỡ y biến đầy lòng chỉ mua tu yang chỉ mua tu sư chế cho lý khía vi vong suy to rồi buồn đã ác kế chế tổ long quốc trời cho lý tàu kế đã các lọ chế ôi cha tổ long quốc chỉ thằng ta tỏ cái của yêu cam du giờ cho sơn gió chế lý tôi sợ là vợ trai phò rồi giờ tôi nó rồi dễ tôi cho rồi giờ là chế tổ long quốc trời sợ là rồi rồi xa xa á ôi cha cũng làm bố số linh tới sợ luôn nè chế tàu chín đến đó chế chờ mua y ba mông ba mong nó mà mua tha trả lên đời gì lần chỉ là ba mong nó lỡ chờ ế tới chân rễ nôn tàu ta rò ý lần những ế tới đàn rễ ô trồng cầu cho đời ế ta chỉ là chờ mua mua rễ đó buồn đã rộm lo chỉ là chờ tàu kế tua là buồn bể cá sang sa la hoang được tua mù chỉ là chờ la đủ tờ tờ plau nu kế chỉ chẳng chỉ là tua một chờ là buồn đã cổ mông mô ôi giờ tôi một đơn đơn năm mạng đó chỉ là tôi một giờ đó lúc rõ đỏ chỉ thầu lỡ là một giờ đó lúc rõ đỏ đó chỉ là chơi cho lỡ cho anh chế cho là một mùa đó lúc rõ đỏ hổ chỉ là tôi mua lỡ cho anh chế mua vừa ta mua bảy rõ mông lỡ mà tôi cho rõ đỏ chỉ là mua lỡ cho anh chế hổ rõ đỏ chỉ tan cho chỉ là cho cứ tìm mông nó lỡ chơi shit thả chỉ mới thu lậu chờ chờ hai đôi lỡ sợ đợi thì hai đi nó nữa bây mua bây anh chế ta là cứ tự nhiên tàu chờ thì mà sợ đợi sửa gì đó nhớ trả một tu sa và kể dàn vua em mò nó trồng tu là chỉ chế bếp bươn để rọt đầu nó ý mò ta kỳ bên ghi một đồ phương đã mông mô
bây mùi yuwa tên tao tê xóa đá mình rưu mình rì, bây mà đặc á lọ chế nè. Vì hẹt tiền lúc chay nó là cú rì rì khó vào yuwa cho bây châu lạc. Chỉ sợ đời cú xá tồn tao tàu xóa lửa thế. Giờ bây mùi yuwa tồn tao tàu xóa tàu nè, tê rõ mù cho bây rõ, bây cú trật tàu mua tù bồn tàu, tù bồn xóa thế. Chỉ là cho xí tu là yuwa bám mông nó, trở bư cho hấu rõ đậu. Chỉ nhớ trò lúc rõ đậu hô mà trở mua ô tu trữ rõ. Ở tù trữ rõ nó mang hướng nhau cứ tì ý dạng gò. Chỉ tù cứ trở tuần ra tù tì hậu dân, chỉ tù cứ trở ra tù tì lò tìa ô, tì lò. Cho mong nói, lớn ái nhiên tàu linh tàu nè, lớn tùm hồn rễ tà tàu nhiên tàu linh tàu ấy. Tù bư ý nì trễ ý bà bụng gò có lúc bà trễ nọ. Ư chỉ lì trí năng mô lực lại kia khó nọ chì. Ý vô lực tì nhiên sư lò bò. Chỉ yên chung mô lăng tư bao đi nè. Chỉ tụi tì lòng đỡ trái đó tụi cứ thế ô. Ô lì gọp bùi khử mà. Rồi khó tìa cho mông nè mà do cụ cho khua lấy. Lỡ tụi lì nò trái bìa lửa bò lửa nè. Tụi ta. Thảo nò tì nò tì trừ lửa yếu sư. Lửa tụi xo. Lửa thảo nò lửa bò lửa yếu mô yên tệ cụ yếu bông nò có là bông nò lấy. Chỉ tụi cứ thế tìa lì nò nè tì lòng nè. Do tì có chứ càng gây tê chê. Cú mà lì mùn thiế bán năng. Do tìa hấu rò năng trái trong mô năng bò nè. Ta kì nè, bây cho cho nâng mùi nhó ổn tê ra buôn đá kê nà hà rộng tò. Lớ tùa chọn đá chì mô lửa lạy nà tê kê nà sư là mò. Chì phê mô lìa hà tìa cho mông buôn đá mông mông đá tùa sư chì chú mô lăng tù bao lì. Chì tục tì lo xa xa chì chờ tìa yà tìa câu cứ có xa tìa lúc trì con dì mù tàu nà lọ. Cơ vô lì có sư tìa. Chì mong đó cho cứ tì mông nà lỡ bù y mò hậu rõ đầu chì ta kì sân rõ trăng. Chỉ là trở chúa tin cho, nhưng chính đó cho đồ nó chạy lì. Lấy những ua lớn mò lấy những đi lấy chú tùa tí xì. Chỉ là trở ua kỳ đầu tế lọc có ua chú chua mò xú chế cầu trò hôm đông châu chế tuổi lên những con đời tìm đông châu xú chế. Tàu kế tôi mù đồ buồn đà mông mâu là. Vì lấy chú mù tùa cả kia yua cả tôn đốc tàu xó nôn đà y nu đã cả là bư đồ bề rõ đầu nó đùa nó nè. Chỉ thầu ba cứ tìm mông nằm một trò đồ buồn đà y tò kế ua tôi yếu mù đồ buồn đà mông mâu. Chị ua cha khoan tờ mà nữ sĩ cũng rộng lo. Chị nhớ đồ bè cổ kia cá kê mà nữ yếu tí cho hạ xông chư là chủ. Nhớ đồ hổ tê hổ bồ, hổ xông chư hổ mà nữ tí cho hạ mò chó. Thế tí cho hạ trơ lia, sợ tí cho chị chế chứ. Chị là một chơ khoan tờ, chị là sự tá tỏ xa để ô xa cú hứng chế bế xo hổ nó xù cho. Ý bè xứ chế bế tư mù tín đã mông mô nà lần. Chỉ là bác cử tí là yà mô xa yì lăng mông nò là chẳng ta tỏ mù xoan thua xù lò nò. Chỉ ô cha chào chỉ lì thịa vi vong bè khẩu kế lò. Chỉ ô y bác đồ chung lì chung tí cho đồ đun chia. Tí cho rò rò băng lá bò nhìa liếp lông. Mô tê tu mà ngà phò, mô tê tu mà ngà tê trá triển tàm thế linh thế. Chó ngà cử là mua ngà mũ là mua. Chỉ cho đồ nà mô cho đi cầu tờ lăng rê rô nâng cầu lăng tờ. Chị thổ nó chó đổ nó chỉ lì hai đô bác của tìm mong nó tìa. Nên chỉ lì chó nó chó nhẹ, chó nó ràn được có đô bê tạ xì nó xứ. Giờ nè chỉ chó nó nè yếu tùa, nè chó nó nè yếu tùa chì. Mỗi nè chó nhẹ là đô bê tạ xì nó xứ nè. Chị bác của tìm mong tớ chở mấy tù lầu rò hả tìa ô, chả yếu, chẳng phá nữa. Chó nó mà yếu chúa nâng phê tỏ kế tùa yếu bê chó nhẹ là xứng tạo. Chị chó mong khía vi vong tìa đô tỏ ca là mấy bác khía vi vong đã lò thế. Lớ kia kia đặc á lọ đọc bè hôn tê nọ, lọ mùi chọt đổ chông lì chông nhớ đọc bè nọ tà lờ kê thế. Tí cho ngà phỏ ngà tàn tế linh tế, ngà triển ngà mũ ngà cử sư. Chê ua cha chọt đổ ngà sực khư thế kia y châu lọ yô lọ mô chọt mông tới tùa thiên tàu. Chê chọt khiến đặc á lọ tử lòng thòng cầu tỏ tù mông chê xua ưm hưng phóng trô. Chó kia bè hôn tê bè lọ chê tên thòng cầu tối tù lọ. Ua lọ trở mô nụ nhung thà trả lên tử trí châu t Sơn thong cầu tàu tù lòng mong đỡ luôn trẻ trò. Trà lòng tù cử yếu lần đầu tù lòng đỡ. Qua trà toàn cho sư tù đồng tới bó chẳng. Lâu đã đế đồ bè hông tê. Xa lùa bè cầu kế sơ chẳng. Đùa tới khẩn trà. Chỉ lì rộng tùa. Tùa rộng nhỏ. Chiều đồ chó đồng tới giống thiết chủ tàn trò. Chỉ chó đồ tiêu. Ô, tò mình gì nữa. Qua trà tù mong nào yếu mù hẳn ngũ lùa lì tìa. Chỉ thầu nó tù mong lâu trở ông đỡ. Thế lì hài đồ chó đồ ở tìa. Do hạt tiền nên lăng tư chẳng xa tùa thế, chế yên mạng gà lòn ta nè. Do tế nên chỉ xa tùa, chế nên chỉ lì xa có đế sư. Vì cú lùn đi nó, cú chỉ xa tùa nâng.
chế thầu nó mới tụt đầu thì giá kia mới lấy thấu chuột chuột giá kia rồi bèo anh đây ta lòng phỏ ngà lòng tồn trâu xứ chỗ đi chà li thì cho phỏ đá phỏ mong đỡ bỏ trên ngà lòng đá phỏ cầm bình ngà lòng xa ở tên đoàn kinh của tôi tụ lòng đỡ lúc hậu phía chỉ liếp vỡ xứ chỗ đi chà li chế tụ mong lòng đỡ ngô kia nè lưng đi xa tin đi tỏ nó tua mù tê tụ đồng đỡ nửa phỏng khẩu ra ta tụ đồng đất bó trăng thốp lờ lỡ đồ ọ đà bế đà đế phôn đà lỡ cú ca tụ lòng đỡ cho li tuân đuối khẩn khá sớ trần lòng câu phải trông rộn rùa rộng nhộng xa lùa tùa kìa chế ô cho đồ chăng ta li lộ chế thầu no cho đồ ọ nhớ đà cú ca ta tỏ mó tụ mong đầu xa xa ra tụ lòng đỡ thế li nà ra một chân tùa cô kia nữa sát cả tờ trò đồ thằng cú ca la tờ nó tôi muốn tê ở thủ đô được cực lo tan cho sa ở thủ đô được bỏ thằng đấy thì đây đi đây li pro đa là bữa to đùa tối lên khẩn trả xa lùa tua rong nhộng thế chỉ sợ ở đâu bắt đầu nó chăng ta theo đâu lần trai ta chỉ là sợ giá đây rõ lần ta chỉ tu lâu mong đỡ thiết giá đâu bắt đầu nó tiề nên lần tư do chẳng hăng thế cả chuyện gà làm gì cô luôn đi nói chỉ trên là do xe kia liền à chế thế là mới tụ đồ thế là nà rò giá rò tận đây lo chế tụ đồ đó thế là hai đầu tụ mong hơn đó là tiền thọ có lấy có lúc có mỏ lấy được có sẽ có giá lần tư giá rong li của tôi ở bao co chế tụ lòng đó nữa thế là lấy kia là lúc có mỏ chế ô cha tụ đồ đó chia ô tụ lòng đó do tụ mong ở lúc bề hoa tổ lần qua nhớ được vừa bề là lúc rò cá sang bề do tụ mong ở hai hàng thùng đó bề một đầu bề cú xe ô chó một tỏ là liên bùa như chẳng tuột tàu tàu của cá là sa chế thế liên bùa tụ đỏ nó chẳng ta chế tụ đỏ thế thì ô coi giờ tụ lăng cua là sa tỏ có một chút chi xe tan bồi nó chế bê than đang hiểu kế là luôn chế tụ lăng cua thì hai đầu tụ đỏ đó thì cú bao co cơ co thì giờ tụ ở trò to sẵn sẽ năng xong lỡ và năng xong lỡ tụ được bùa bê bê rõ đủ được y là sa qua trả có chẳng là một tỏ kế tụ bê liên nó thế giờ cú cho khó sự thăng là một thả cho các tù nọ tù chứ ta sẵn và nắng xong mà có giờ trâu gì nữa giờ lên nó xá có nề giả kế chứ chế tù đồn đó chỉ trắng lên ta chỉ to li cho li trả là bê tư tua ua khó lử nó cho to là chế bê chú ua có tía kế chứ giờ bê ua chỉ tía tê tăng mẳng nó một cho to sẵn và nắng xong chế bê cho đá tù chứ tù đồn đó thế là tiền chế ua kế tù chỉ cho đu lo li lo nhông lợi có ở xua và ở cần cờ, và lúc hai rong đỡ mà tiệt to xứ, và rồi thì mình nạt sang nông đa mà qua khi kha khó tiệt chờ, thì tu chó đun đỡ nhà gì lo, thì và rồi tôi lăng qua ba năng, và mới xa gì lăng đỡ chỉ chăng ta thiết lỡ chỉ chăng li chăng xứ, thì tôi lăng qua thì thua kia nữa ta tề thái kêu đa, mới lỡ qua kia rong đã ta, nên tôi là non dìa của xứ nè, nên sau đó chỉ kiểu, tôi lăng qua nữa thì tiếp thở về cầu kế. Cho nó bao bế đồ bởi kế của kia thì tụ trí chó đa lo lì lo lì thế chế thầu nó tỏa lăng quốc thì tụ trí chó đu lấy tụ đồng đơn gỡ trở xí to gỡ xin cho xí cho xìa mà lũ rộng đơn mặc chó mà quên nhung lợi thông bởi lì gỡ xí to y bìa rò tụ chó lấy tụ đồng đơn y nhòa mê rò chế nếu mua chỉ mù tỏa lăng quốc gỡ xin mòn bởi lì chà lò tỏa lăng quốc yên xung chia lấy tụ đồng đơn lạp bảo vấn đề ta lì chứ chế tổ lăng quốc sở mất tụ chó đun đến chó ở bên tê là bảo nữ bảo nhà chính cụ lăng tụ pin phơ sư quan sát xuân chó chế ở đâu tụ chó đun đến chỉ tiền truyền tin đi xa lùa hậu à tua kia là chế ở đâu chó đầu ở nhà dễ buồn gì đó lỡ tiền đâu tiền bia sư lấy chỉ bảo nhà đã chuyện đi chế lỡ chỉ chăng thiên trai chế chỉ cho lỡ tiền tiệp họ chế lỡ kia ta đi là chế tổ lăng quốc thì lịch kỹ kiến gì đã có lọt tiền chỉ ok tin nè chế tụ lăng quốc thế liền nản đi là tòa nước cho cứ đi thế liền hai đầu lợi tiền mù bây chỉ là kế khả năng một đầu phun đã rõ mong sư quấn chế tụ chó nó đã chỉ chế tụ lăng quốc lợi thế liền là ấy kia là chọn đã là kia tụ chỉ chó đu của tua và cho bàn trà diệt dễ đó lợi thế là kia không được đã một đầu phun đã rõ mong chế là một cho đầu phun đã rõ mong lợi ít tàu lừa nhỏ thì lợi thế vì lớn trai thì trả cho đầu nó đã có một cho lợi cho nâng tua mỗi lợi trời tua chỉ một trăm tuần đã rõ mong chỉ mong tờ tuổi lăng qua nửa thứ một phía ít buồn trái giả ta đồ ta sẵn và năng xong chỉ nửa cú chỉ kia khó tiền nửa xeo trò chỉ to nó tụ trò đồng tờ tiền xin nửa phía tiền trò đồng nó tụ tỏ kế tua lợi chỉ là tụ kia lò sư
จตาสังวันนั่งช่องเทียเตียจินชายกูเป้าในรงในยับเป็นรอมมองเป็กกูตุที่เล่าไปกูมาลินเทียปั้นนั่งซาในหมู่กับซอเจน่าเจตาสังวันนั่งช่องเทลินเทียเกียตอมัวชายีลังจอดหลัวคอคอรู้ใจเดอยังมัวจอดพอกำบินร้องตาต่อชิดเชียนเธอเจตาสังวันนั่งช่องจอดตุ้ดจอเทลินมัวตัวลังกัวเลยจอดลำมุติงกอลปัวเป๋เลยรู้รอมาหลอกกันเตออย่าเปล่านุกเกเจ้าทั่วตัวลังกัวเลยจะกล่าวจอร์พัวเปย์จอเจ้าจะตู้จอนอหนึ่งกูเจอจะกล่าวมุดพัวดับมึงเมาละเจ้าตัวลังกัวเลยกูย่อทั่วขอสืบช่างนอเราหมดตัวอินดูต่อการนอเจ้าว่าจ้าไม่หมอตัวลังกัวจะไว้ตัวเบาสวยเตี้ยมวยถูกตีนังอย่าจอนังหลุดหลัวมั่วจอเตะตัวล้อเอ้ยลูกเก๋อหูลูกเก๋อมาเอ้ยเจอลูกต่อหงมงเจนี่จะรอเจลาเจ้าเรื่องตัวลังกัวเจจะหายตัวลังกัวเดี๋ยวสิรอหายก่อนนะตัวดาวอ่ะอินดูเดี๋ยวอีกมดตัวทบพวนดักเกนดามาตัวดองเดอยากูตัวซีฟื้นดาวกว่าก่อก็มดหนึ่งตัวโตเลยมากูยิ่งชิ่งเสียเกินนะสิรอนะมาจินเดย์ตอนเดย์เนาะกูจะรอดอกก็ชิ่งจัวรอสินดาวกูรอกูจะจ้ากูตัวจินเจอต้องเจอรอเท่าอืออ่อนอืออ่อนจีก่อมาถอนเดิมโมราชีเปียจูชิตาที่โมราชีเปียจูมุสโซกับตาเราถอนเดิมนะในหายรู้ก็ยิ่งเหมือนบ้าก็เลยได้รอต่อจินเต้โกจินนุ่นถอนเดิมเนาะกูตัวจินจะต้องเจออื้อหลอนดาวิ่งก็โมตัวซีฟื้นดอกจอโตละเจ้าจะตัวลังกัวจะจิตทั้งหล่อจอเชียคีเตยเจฟือจะซาเดียตัวหลัวกูบอกชัวปอนเดียลังตือกูใช้หัวในลูกเกิดมาเอลูกต่อหัวดอกยาตุดอกอดเสียอดจอไปชิดต่อพวนอักเกนเด็กมดต่อตัวนั้นได้เทียนเหนือเจอเทียนเหนือจอหนึ่งตุ้งจินเจอต้องเจอหล่อเทียนหนึ่งตุ้งจินเจอต้องเจอไม่ใช่ช่วยยาตัวอันเทียดอกจอดัดต่อจะนั่งไปรอดูตาลอนเดออินทัลโลเจ้าถอดตัวลังกัวสาตอลีนอเจ้ากู้วารุนือสาชิตาเทียวอดจอตัวลังกัวชิกาเชียเกียลียาลีไหนจงลองเทียจงพงยืดเสด็จกูมดถาลำสอบเชลีนอเอเปชอดมาลิชอกามลงจนสีดูตอนเดนกูอยากอินดูว่าตัวลังกัวเติร์จานดอตุตุหลวงมงหงตุโมชัวเทียเติร์จานดอต้องเจอมากูอยากอินดูว่าเจอเทียสองชายหล่อเจนที่ร้องนองเก่งกว่าเทียยาลินาเปชอดมาลิชินจีดวงในจงพันยูชอดา